En það verður myndur gagnrýnt að bankarnir hér séu bæði viðskiptabankar og fjárfestingabankar og því að vera blanda saman. En er það í sjálfu sér það sem er að bjarga þeim, ef það er þetta orðað þannig, þannig kannski óstórt orð, en það sem er að hjálpa til í dagurinn. Við getum séð það á Bandaríkjunum að það er okkar happ að þetta sé blanda saman núna. En nú þetta... Já, en getur þú útskýrt aðeins nánar þá, í hverju þetta þá er fólkið? Sko, viðskiptabankar byggja því að taka við innlánum og vera, eins og þeir eru hérna á Íslandu og í fjárfestingabankastarfsemi og annars slíkt. Þannig að grunnurinn í bankanum er byggður á mjög svona áhættu lítilli starfsemi og það sem er svona stöðu innkoma af því að eiga viðskipti við mig og þig og svo framvegis. Fjárfestingabankarnir, þeir sveiflast raunverulega svolítið mikið með efnahagslífinu. Hvernig er eitthvað tíska núna að vera sameina fyrirtæki, þá eru þeir að taka fullt af þóknanum tekin þar. Er eins og bandarísku bankarnir að pakka saman húsnæðislánum og selja það og græða ofsalega á því. En það er engin grunnur, engin fastur grunnur. En hingað til hefur samt verið að tala það að þessi fjárfestingarstarf sem sé raunin stærsti tekjupóstur íslensku bankana. Þetta er stærsti hagnaðarpóstur, það er rétt. En aftur á móti sem tekjupóstur að þá... Við getum sagt að viðskiptabankastarfsemin, hún myndar grunninn fyrir bankan, en megnið að hagnaðanum kemur úr fjárfestingabankastarfsemin. En þá spyr ég, veist að bankarnir eru svona sterkir, að því nú er talað mikið sameiningar. Er þörf á því að það er margir sem hræðast þessar sameiningar og vilja ekki aukna fákeppni hérna og finnst alveg nógum. Er það nauðsynlegt að íslensku bankarnir fari í þetta sameiningarferli? Sko, á Íslandi eru 30 og eitthvað lánastofnanir. Sem þýðir að ef við deilum 30-300.000 að en ekki allt viðskiptabankar. Nei, ekki allt viðskiptabankar. En það er algjörlega ljóst að það er mikil óhagkvæmni í gangi. Það er hægt að hagræða mjög mikið í bankastarfsemi á Íslandi og svo hagræðing mun koma fram í lægri kostnaði og auknum hagnaði. Þannig að neytendur munu græða því rauninni þrátt fyrir að við kannski horfum upp á aukna fákeppni. Já, og það er annað sem er því sterkari banka sem þú hefur. Að því betri lánakjör býr hann við og því lægri vexti getur hann boðið þér. Þannig að það er allt sem að hnífur í þá átt að við höfum að reyna að hagra því kerfinu og nota núna þennan tíma til þess. Eða nota núna þetta tækifæri til þess. Við erum að sjá þetta allstaðar í kringum okkur. Við erum að sjá þetta í Bandaríkjunum, við erum að sjá þetta á Norðurlöndunum, við erum að sjá þetta allstaðar. Menn er að reyna að þjappa sig saman til þess að búa til sem enn hagkvæmi reyningar. Vegna þess að ef maður lítur yfir sviðið og ef maður lítur yfir svona nokkur undanfarin ár, að þá er þetta búið að vera ansi gott partí og maður hefur ekkit alltaf þurft að þrýfa upp eftir sig. Þannig að þrýfin er í gangi núna, en kannski stóra samt máli í þessu öllu saman er krónan og þessi umræðan krónuna og þessi gríðalegu gengisveiflur sem við þurfum að þola hér með því að hafa þessa íslensku krónu og krónan aldrei veikar en í dag. Og það eru miklar efasemdir um þetta peningakerfi sem við búum við og þessa peningastefnu og að Samtök atvinnulífsins kvarta undan þessu, verkalýðsfélögin kvarta undan þessu, bankarnir kvarta undan þessu og margir bara dæmt krónan og leik. Hver er þín skoðan á því? Getum við haldið áfram með þetta peningakerfi sem við höfum í dag? Sko, ég held að svona bara stöðum minna vegna að þá kannski er ekki viðeigandi að ég hafi mikla skoðanir og svona hluti, sko. Já, en þú ert efnahagsráðgjafi ríkisstjórnarinnar, en hver er þín skoðun? En aftur á móti get ég sagt það um þetta að það er alveg sama hvort að menn vilja hafa krónuna til framtíðar, hvort að menn vilja hafa evruna eða norsku krónuna eða hvað menn vilja hafa, að þá verðum við að vera með peningastefnu núna og peningakerfi sem að ræður við að koma okkur í gegnum hvort sem það eru Maastricht skilyrði eða inn á þá braut sem við viljum hafa. Ræður þetta kerfi það? Þetta kerfi undir vissum kringumstæðum gerir það, en aftur á móti að það er eflaust hægt að bæta og það er hægt að bæta. Hvernig? Og forsætisráðherra, hann hefur boðað það að það verið gefið úttekt á kerfinu og gerði það á ársfundi Seðlabankans núna í vor og að væntanlega að þeirri skoðan lokinni sem að ég held á þess að geta sagt það nákvæmlega, ég held að fara í ganga einhvern tíðan núna næstunni að þá munum við fá tillögur frá sérfræðingum sem að munu leiða til þess vandalega við fáum betra kerfi sem ræður betur við þessi sveiflu. En að þessu sögðu, að ég hef líkt þessu við það að
að sko meltingavegurinn á okkur, hann er, hann er gerður til þess að borða svona hóflega bita, er það ekki? En ef maður tyggja vel. Já, tyggja vel og borða hóflega bita. En ef maður étur fíl í einum bita eins og Íslendingar eru búin að gera núna undanfarið, það er ekkert peningakerfi sem ræði við það. Ekki evra, ekki jena neitt. Þannig að menn verða sko að menn verða líka að hérna gera sér grein fyrir því að ástandi sem er á krónunni er ekki krónun að kenna, hún er endurspeglun á okkur öðru. Nákvæmlega eins og veðrið úti, það myndi ekkert breytast þó við skiptum úr Celsius yfir í Fahrenheit. En með því að fara inn í eitthvað annað kerfi fengjum við meira aðhald væntanlega, sem myndi gera verkum ef við verum ekki lendi í þessu sem við erum lendi í dag. Já, ég meina, við erum líka með sögur af löndum eins og Ítalíu og það eru gríðarlega vandamál á Spáni og Írlandi núna. En að þessu sögðu, ég er ekkert að verja það að vera sko ekki með evru eða einhver annan gjaldmiðl, ég er að segja, þetta er ekki bara svona einfalt að sé einhver, þetta er ekki svona einhver hókus-pókus-lausn, þetta er mjög flókið og að það er búið að vera alveg gríðarlegur uppgangu hérna á Íslandi undanfarin ár og peningamálastefnun hefur einfallega látið undan út af því, ekki út af því að það sé Jón Sigurðsson á peningastefnun. Tryggvi Þór, látum þetta nægja að sinni. Takk fyrir komuna.